kalian devosi. Nah, Bu Elisa minta kalian jangan malas ya melihat video ini. Minta mama papa untuk membuka karena kita mau memuji Tuhan dan belajar firman Tuhan. Yuk kita mulai devosi kita. Kita nyanyi lagu Allahku besar, kuat dan berkuasa. Yuk. Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil bagi Dia. Oh oh, Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil bagi Dia. Oh oh, gunung miliknya, sungai miliknya, bintang-bintang ciptaannya. Oh oh, Allahku besar, kuat dan berkuasa, tiada yang mustahil baginya. Oh oh, Allah kita besar, lalu kuat, berkuasa lagi. Siapa namanya? Yesus. Yuk kita berdoa mau dengar firman Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersyukur punya Tuhan yang besar, yang kuat, yang hebat dan berkuasa. Tuhan tolong kami ya untuk mengandalkan Tuhan dalam hidup kami. Sekarang kami mau dengar firman Tuhan. Tuhan berkati kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Yuk anak-anak, kita mendengar firman Tuhan tentang apa? Tentang kehebatan Tuhan, tentang Tuhan kita yang berkuasa. Seperti apa kehebatan Tuhan kita? Yuk kita dengarkan dari cerita ini. Oke. Firman Tuhan hari ini tentang Tuhan Yesus pasti menjaga. Halo teman-teman, perkenalkan, namaku Ana. Aku anak yang berani loh. Kalau main-main, aku tidak takut-takut. Tapi aku juga nggak nakal. Aku main bersama teman-temanku. Terus kalau temanku minta tolong, aku mau membantu. Aku berani nemani temanku. Kalau dia mencari sesuatu, pasti ku temani. Kalau mengajak bermain, pasti ku temani. Aku kan anak yang berani. Oh iya, kalau ke dokter, aku juga berani. Aku nggak takut diperiksa-periksa. Aku nggak takut minum obat. Pokoknya aku anak yang berani deh. Tapi kalau sudah malam-malam, terus di luar gelap, terus hujan-hujan, aku sih takut loh. Seram. Kalau sudah begini, aku lebih baik sembunyi di bawah selimut aja. Ana, ngapain kamu sembunyi di bawah selimut? Kok begini sih, mau tidur? Papa, aku takut. Takut? Kamu takut apa? Takut gelap-gelap. Takut sendirian. Sini, papa pangku. Ayo, kamu ngomong. Kamu takut apa lagi? Papa, sebenarnya aku juga takut loh, sudah mau sekolah nih. Takut nanti nggak bisa. Oh, ternyata anak papa yang berani ini ada takutnya juga ya. Takut gelap, takut sendirian, takut sekolah. Papa akan cerita sama kamu tentang kehebatan Tuhan kita, Tuhan Yesus. Begini ceritanya, suatu sore Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya naik perahu. Mereka naik perahu menyeberangi sebuah danau. Tuhan Yesus bersama murid-muridnya dengan beberapa perahu. Lalu Tuhan Yesus tertidur di dalam kapal karena Tuhan Yesus kelelahan. Pada saat Tuhan Yesus tertidur, tiba-tiba datanglah angin badai, angin topan.
Maka ombak pun besar sekali. Perahunya terombang-ambing. Murid-murid semua ketakutan. Maka mereka berteriak-teriak, "Bagaimana ini? Bagaimana ini?" Lalu mereka membangunkan Tuhan Yesus. "Guru, bangun guru, bangun, kita akan tenggelam." Tapi Tuhan Yesus tidak takut. Dia langsung berdiri. Dengan kuasanya dia berkata, "Diam, tenanglah." Maka setelah Tuhan Yesus berkata begitu, angin, badai, dan ombak langsung tenang. Dan murid-murid semuanya menjadi lega. Mereka tidak jadi tenggelam. Wah, Tuhan Yesus hebat ya Papa. Benar-benar luar biasa. Dia berkuasa menenangkan semua angin ribut itu. Benar-benar dia adalah Tuhan. Benar sekali, dia adalah Tuhan. Dia berkuasa atas segala sesuatu. Dia berkuasa juga menjaga kamu. Maka kamu tidak boleh takut lagi ya. Iya Papa, aku tidak akan takut lagi. Bahkan waktu sekolah aku juga tidak takut. Karena Tuhan pasti menjagaku. Tuhan berkuasa. Good, anak papa hebat. Sekarang kamu tidur ya. Teman-teman, kalian juga jangan takut ya. Waktu sekolah, bahkan waktu dimanapun berada. Karena Tuhan pasti menjaga kita. Selamat sekolah ya teman-teman. Selamat dijaga Tuhan. Tuhan memberkati.